Шупашкарта пӗрлехи процессингпа биллинг центрӗ тӑвасшӑн. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа Пӗрлехи электрон картти пӗрлешӳ президенчӗ Алексей Попов калаҫрӗҫ. Пӗрлехи центр коммуналлӑ пулӑшу тӳлевӗсене йӗркелесе пырӗ. Урӑхла каласан вӑл ӑшӑпа, сивӗ вӗри шывпа, электричествӑпа мӗн чухлӗ усӑ курнине тата куншӑн кама тӳлемеллине палӑртӗ, укҫа-тенке куҫарса парӗ. Малтан вара проекта Ҫӗнӗ Шупашкар тӗслӗхӗпе тӗрӗслӗҫ. Унта Перекет банкӗпе муниципалитет пӗрлехи предприяти йӗркеленӗ ӗнтӗ. Алексей Попов шучӗпе кун пек центр хута кайсан халӑхран пуҫтарнӑ укҫа-тенкӗ ӑҫта тӑкакланнине тӗрӗслеме май пур. Унсӑр пуҫне кашни ресурспа мӗн чухлӗ тӑкаклани те паллӑ пулӗ. Управляющи компанисем халӑх укҫипе тӗллевсӗр усӑ кураймӗҫ. Ҫавӑн пекех Перекет банкӗн контакт-центрне Шупашкарта вырнаҫтарасси пирки те калаҫу пулчӗ. Анчах малтан конкурсра ҫӗнтермелле. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин пирӗн хула ку проект валли питӗ меллӗ пулнине палӑртрӗ. Специалистсем ҫителӗклӗ, ҫулсерен аслӑ шкулсем 11 000 ҫынна диплом параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне 7000 ҫын ятарлӑ вӑтам пӗлӳ илет. Контакт-центр вырнаҫтарма палӑртнӑ объект хула варринче вырнаҫнӑ. Шупашкарта спортпа туслӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ, эппин вӗсем сахалрах чирлеҫҫӗ, больничнӑй ҫинче лармаҫҫӗ, ӗҫ сӗнекеншӗн ку та пӗлтерӗшлӗ.